frá því við tölum sem að síðast tveir fótboltaleikir markatalan 10-1. Ég þarf að spjalla við þig framvegis bara beint eftir vinnu og bara stillilega kletta. Það virkar. Það virkar, klukkudýr. Hvað, hérna, svo við spólum að stefna baka. Manstu, hvað, fyrsta leikurinn, hvað, 2007, segir KS Íbúndurins, er það... Fyrsta leikurinn minn? Já, svona, getur það að passa? Já, þá var meistralokkur stofnaður í Afturöldingu eftir okkur 10 ára fjárveru og hérna, þá vorum við í fyrstu deildinni, þetta ég hef verið 16 ára á 17. ári og já, fórum beint upp þá. Tók svo annað tímabil árið eftir með Afturöldingu í Pepsi-deildinni eða Landsbankadeildinni sem þá var hitt og svo í KR og svo í Val. Yes. Og hvað hérna, eins og sagði Kristín, er eitthvað svona einn leikmaður, eitthvað moment svona sem að mannstætti sem bara kemur fyrst í byggðan þegar maður segir bara fótbolti hjá þér? Fótbolti? Eða svona bara ferilinn, hingað til. Þú veist þetta ekki að hætta, þessum ekki taka að þannig, það er ekki, það er ekki komið svo, sko. Ég veit ekki, það, þú veist, ef ég ætti að fara yfir eitthvað hápunkt félagslega þá yrði það sennilega byggameistaratitillinn 2011, sko. Það var geggja. Það var geggja. Þetta, sko, þetta lið sem við erum í núna, unga stelpur, þú kemur inn alltaf og réttilega náttúrulega, þinni barn, þú erum náttúrulega að gefa þig mikið eins og við höfum farið yfir áður. Hvað, sko, þú kemur inn í þetta lið, hvað svona, hvað finnst þú eiga að gera því sem fyrirlið, hvar liggur þín ábyrgð, bæði innanvallar og utan, hvernig upplifirðu hana? Mín ábyrgð innanvallar er náttúrulega mikið til að binda saman varnarleikinn, stýra og stjórna þar og ber líka svolítið ábyrgð á liðinu sem fyrirliði og hérna já, og sama skapi utanvallar líka, náttúrulega bara hérna ábyrgð sem að fylgir því. Það hefur skipt marga valsæla máli við stúkuna að sjá þjálfara til þeim báðum ein og svo við tölum hvenna megin, Óla og núna síðast Ástu. Ástu veist hafa komið við stekkinn í þetta. Hvað svona, hversu miklu máli kannski skiptir að vera með til heimamenn með valsæla svona í bæðin alltaf marga í liðin og kannski kringum lið? Það skiptir öllu máli og bara maður finni hvað hérna félagið og grúfur skiptir þau miklu máli. Liðið og þetta snerti menn hérna, þú veist, það gengur ekki vel að þá mönnum er ekkert sama. Nei. Menn vilja gera vel og hérna, það er náttúrulega frábært að finna það og já, þú veist, eins og þú segir, bara að fá Ástu inn í þetta líka er alveg frábært. Hún hefur komið rosalega vel inn og náttúrulega Óli bara frábær, það er allt. Ja. Það er allt hérna, það er svo gott að vinna með þeim. Hvernig metur þennan hóp sem hún er þennan unga hóp og svona hvar heldur eru bara ennþá í mótun og svona aðeins bara í ferli verið að búa til gott lið, byggja upp yngri leikmenn með aðstoð frá eldri og aðeins leikur endri. Já. En það er frónum. Já, og við náttúrulega svona byrjuðum svolítið bara eitthvað nýtt í haust. Náttúrulega náðum sögulegum lágbúmpi. Já, það er bara. Í fyrra. Það er bara nýtt. Þannig að hérna, það var bara, þú veist, hjá öllum og öllum stöðum, þú veist, leikmenn, þjálfarar, kvennaráði, stjórnum bara allt í kringum þetta. Voru svona allir núrstiltu sig og bara ákveðið að gera þetta núna bara hreinsa til og byrja upp á nýtt. Og það hefur gengið rosalega vel. Það eru allir hérna svo viljur og vilja gera vel og hjálpa og tilbúnir til að aðstoða og hérna hvar sem er, sko. Finnurðu mun, mikil mun frá því fyrir það? Fáralan mun. Hvað er það þá? Er þetta bent á eitthvað? Er þetta ekki sem þið skinnið? Hvort tveggja, sko, það er hérna bæði, þú veist, umgjörin í kringum allt er miklu betri, viðhorf leikmanna er miklu betra, þú veist, það er einhvern veginn, það er bæði áþreifanlegt og óþreifanlegt, sko. Það er náttúrulega gerir mikið vantanlega með bæði náttúrulega fyrir leikina sérstaklega þegar þið er eitthvað í tapið og gengur illa stundinu og haldið þá áfram að mæta á því, þetta er ekki bara eitt tap eða því, það er komið tilbaka. Nákvæmlega, maður finnur líka fyrir því bara eftir tapleiki, þeir eru samtæðna og þú veist bara, þú veist, kemur betur næst þessu baki. Og hvernig sérðu svona tímabilið halda áfram? Erum við ekki bara svona að stippa okkur innfram sem topp? Allavega topp 5 klúbur, 4-5 klúbur núna á landinu, við komum tilbaka svolítið. Jú, við erum alltaf klárlega, við viljum gera það og hérna, leggjum okkur alltaf fram til þess. Engi. Það hefur gengið svona, þú veist, við erum í þriðja seti núna,
gengið vel hingað til og við þurfum kannski svona aðeins að ná stöðuleika. Já. Þú veist, fórum rosalega vel á stað og svo kom smá skita. Og svo aftur hefur þetta gengið vel núna, þannig að við þurfum kannski aðeins að reyna að, þú veist, en það kannski alveg típist fyrir lið sem eru út og óreint og Er það ekki einmitt að reyna að spyrja, hvernig kemur jafnvægið, það ekki bara svolítið með reynslinu svolítið? Jú, algjörlega, algjörlega, þannig að það vonandi kemur bara og þú veist, þetta náttúrulega, við erum náttúrulega líka bara að horfa til þess að byggja til framtíðar, við erum rosalega góðan grunn núna og hérna, ef við gerum vel núna þá náttúrulega miklu auðveldara að byggja ofan á það og þú veist, við verðum komin, já, við vonandi bara stabíll toppklúbur aftur á Íslandi strax. Stabíll toppklúbur, það hljóma við sem lokum, mér finn.